Assalamualaikum, hai semua teman-teman, masak enak yuk! Ini mbok sedang membuat yang seger-seger berkuah, bumbunya minimalis, rasanya seger, dan biar lebih berkesan. Ini mbok dampingi juga dengan membuatkan acar, acar cabai, dan bawang merah utuh ya, mentahan semua jadi sedap banget serasa makan di mana gitu. Yuk langsung marquisak mari kita masak. 250 gram jamur kancing dan 250 gram jagung muda. Dicuci bersih dan dipotong-potong sesuai selera ya jamur kancingnya mbok beli seharga Rp8.000 sedangkan jagung mudanya Rp5.000 jadi ini Rp13.000 jadi hari ini mbok akan masak di bawah Rp20.000 ya pertama kita tumis dulu bawang putihnya setelah wangi masukkan setengah buah bawang bombay tumis sampai bawangnya melembut Lanjut masukkan jagung mudanya Ditumis ya Sampai jagungnya juga wangi Dengan aroma bawang Tambahkan satu batang daun bawang Bagian putihnya atau bonggolnya Lalu masukkan jamur Nah harus terkena uap panas dulu jamurnya Dan minyak sedikit ya Supaya nanti rasanya enak kita tambahkan setengah sendok teh garam, setengah sendok teh lada bubuk. Diaduk rata. Setelah semuanya panas baru tambahkan air. Nah, ini jamurnya melembut, air masuk 500 ml air. Biarkan mendidih. Tambahkan daun bawang bagian hijaunya. Aduk-aduk-aduk Tes rasa Tambahkan 1 sendok makan saus tiram Setengah sendok teh kaldu bubuk Dan Terakhir taburi dengan 1 sendok makan bawang merah goreng Wah ini enak banget Udah semudah itu Mateng deh Ini Bisa dibilang sop atau capcay kuah ya. Kita sisihkan dulu capcay kuahnya, kita akan buat acarnya. 100 gram rawit hijau, 3 siung bawang merah besar yang dipotong 4, 1 4 sendok teh garam, satu buah jeruk lemon atau kurang lebih 3 sendok makan sari lemon dan kalau suka bisa ditambahkan dengan satu sendok teh gula ya tapi ini buahnya garam dan air lemon saja diaduk-aduk dia akan melembut makin lama ya Nah ini setelah itu bisa disandingkan dengan nasi dan capcay kuahnya Wah ini enak banget teman-teman Ini simple dan mantul Ini bisa disantap langsung begini Atau diberi sedikit kecap kalau suka Dikletus dengan rawit Dan bawang merah mentah Wow enak banget Demikian teman-teman resep kali ini Selamat masak enak untuk keluarga Salam kuliner Nusantara endesurendes Urendes Manyus Selamat mencoba